Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sahabat Galeri Kicau, apa kabar semuanya? Semoga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini saya akan mengupload video tentang suara kicauan asli keperang emas di pagi hari dan bagaimana perawatan harian keperang emas. Bagi saudaraku yang baru singgah, yang baru bergabung ke channel kita, supaya jangan lupa untuk menekan tombol subscribe dan menyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel kita. Sahabat Galeri Kicau, selamat menyaksikan. Ah, ah, Adam, Raden. Hmm. Lama. Lelam. Lelam tu. Ah, ah, ah. Sahabat Galeri Kicau, burung keperang emas itu setiap paginya akan bersuara berisik seperti ini. Kalau di habitat aslinya di alam, dia bersuara seperti ini untuk menandakan wilayah kekuasaannya. Lelam tu. Lelam tu. Lelam. Lelam le ha. Tu tu rai ha.